Meɗen weltori on, meɗen weltani on ko suɓiɗon men fii humpitagol ko fewndi e ko faandi ka nder leydi men. Hannde ko alarba 19 octobre 2022, musiɓɓe ɓeyɗitiiɓe men. Men salmini on, men wi'i on ko saɗi ko tooli ka kumpite men ɗoo, kono wano no woowiri non, on newnana men, men watta e sookeeje mon toɓɓe ɗe wonɗen hunorde ɗen. Saatinano ɗum janngo e nde alkamisaare 20 octobre 2022, ko fewti fokkintingol yewtereeji ɗin ka nder leydi men. Gouvernement on woni ko bugiti nden eɓɓoore ɗon, ko honɗum non woni sommbo ɗum, men kalfiyanton ɗum ka nder kumpite men ɗoo. O weeɓitugol mettu ɓernde ko nodditi nde mojobere FNDC hino tabiti janngo e nde alkamisaare. Woni non ko ɓe nodditi jamaaji ɗin ko fewti ndun muraadu, ko eɓɓooje honɗum woni ko ɓe holli, men wattay ɗum kadi e sookeeje mon ka nder kumpite men ɗoo. Musiɓɓe ɓeyɗitiiɓe men, ko hunorɗe ɗen ni, goɗɗe goo wonay ko watti e hoore ɗee ɗoo, en tinde jooni firten fensiten. Kumpital. Newna nela mi salmintina on fii fokkintingol kumpite men ɗen, en hammira e hella ka kapital men Conakry. Hannde e nde alarbaare, 19 octobre 2022, hella ka commune Kaloum. Ko ɓeene ayɓe woni ko hewti ɗon fii weeɓitugol mettu ɓernde mum. Ɗum non wonno ko ɓe waɗi garal maɓɓe hella e nde daakunde ministre jo halfinaaɗo ko fewti demal ngal e newgol ngol hella ka leydi men Lagine ɗoo. Ko woni non sommbo yo ɓen ɗoo waɗu garal maɓɓe hella e nden nokkuure ɗon koko fewti, koko nawnaare nanngunoo ɗee jawle ɗe ɓe neɗata maanaa gertooɗe maɓɓe. Ɗum ɗon addani ɓe tallallakke fota, ɗum woni sommbo yo ɗen ɗon maayi fota. Ko tawata e wi'i maɓɓe gouvernement o wonaano ko rewi laawi haanaaɗi reweede ɗin ko fewti haray wallitagol ɓen ɗon ɓe heɓa lekkeele fii no ɗen gertooɗe maɓɓe ɗon daɗira. Ɓe wonno non ko ɓe hewti haray e nden daakunde ɗon fii hiidugol e ministre jo halfinaaɗo ko fewti ndin muraadu, Mamadou Nialem Bari, fii yo ɓe huufaabo e hooreejo transition on, Colonel Mamadi Doumbouya, fii ballal ko fewti ndun muraadu ɗon. Ɓen non hewtunooɓe ɗoo weeɓitugol mettu ɓernde mum yahay ɓe wa 100, ko immorɓe hella e nde nokkuure Koya haa Forikariya. Ɓen non hino tooñiri ministre jo halfinaaɗo ko fewti ndun salndu ɗon, Mamadou Nialem Bari, anngal wallitagol ɓe, ɓay gouvernement on hino haanunoo ɓe okkorgol kaalis fii no ɓe fuɗɗitora golleeji maɓɓe ɗin. Kono on ɗon ko holli ko wallitotooɓe ko fii yo ɓe waɗu ñamaande hella e ɗii bankeji. Ɗin non jamaaji hewtunooɗi ɗon fii weeɓitugol mettu ɓernde mum, ɓe holli haray ka saa'i on fewndi ɗoo wanaa ñamaande ɓe hatonjiniri ɓay hiɓe ñawli fota. Haray ko ballal immorngal hella e laamu ngun woni ko ɓe faalaa, ko ɗum waɗi si ɓe hewti ɗon ɓe waɗi garal maɓɓe, ɓe weeɓiti mettu ɓernde maɓɓe. Kumpital. Si en iwri hella ka kapital men Conakry, en hammira e hella ka préfecture Touquet. Ɗon ko doftooruujo woni ko tooñiraa wonugol yeeso e ɓaawo, maanaa weelindagol haa sonnaajo lajal mum huuɓa hella e nden nokkuure ɗon. On non sonnaajo ko waɗananooɗo opération. E wi'i kumpite ɗe men waawi heɓude ɗen, ɓay on sonnaajo hewti e on labutaane préfectoral Touquet fii waɗugol opération. Ko kanko tun wonnoo ko hewti ɗon, o ardaano haray goɗɗo e ka ɓeynguure makko. Wonno ko doftooruujo on accidi mo e ɓe wonnooɓe ekkitaade. Ko ɓen ɗoo woni ko waɗani mo opération, ɓay ɓe hawri e tallallakke, ɓe waɗi hito e oo doftooruujo. O ari o fuɗɗiti ndun muraadu ɗon, kono ɗun ɗoo wonno sommbo yo on sonnaajo ɗon lajal mum huuɓu. Ko ɗun woni ko sifii goɗɗo e tawdaaɗo e ɓeynguure makko nden tindaaɗo e muuɗun. On kotiraawo on sonnaajo tindaaɗo e muuɗun sifii e ɗii konnguɗi ɗoo o holli. Hari himo jogitinoo boobo, o halfinno boobo makko on neeniraaɓe amen, o hammiri ka labtaane ton kanko tun fii haray yo waɗane opération. Ko non ko waɗi ɗon ɓen doftooruuɓe ɗoo wonaa ko haani, ɓay si goɗɗo hewtii e labutaane fii opération, wonay taw ko ɓe ɗenɗodi e ɓeynguure makko nden, ko si ɓen ɗon holli angisannde maɓɓe si on opération ɗon waɗee. Kono oo ɗoo hewtii tun woni ko ɓe opéri mo. O accidi ɓe e ɓee wonɓe ekkitaade, itti e 9 heures haa e 12 heures hiɓe naati fii opérugol on ɗon. Kono ɗun ɗoo waawaano feƴƴirde no haaniri, ko ɗun woni sommbo huuɓugol lajal makko ngal, sifii ɗon Mamadou Saliou Baldé, kotiraawo on sonnaajo feƴƴinɗo. Fayntin jokkitii tindaaɗo e muuɗun on, on sonnaajo ɗon ko waalinoo ka labutaane, wonno ko o ɗenɗodi e sandarmaajo hewtirnooɗo ka nokkuure ɗon kadi fii ndaarugol nawnuɗo. O sifanii on ɗon no muraadu ndun feƴƴiri, wuren ko on ɗon woni ko waɗi hito e halfinaaɓe ko fewti sariyaaji ɗin hella ka préfecture Touquet ɗon. Woni ko ɓe fokkintini tewtewje ko humitii ndun muraadu ɗon. Ko ɗun woni ko holli Mamadou Saliou Baldé. Si en waawi hoolaade konnguɗi on tindaaɗo e muuɗun ɗon, ado on sonnaajo wattineede woni hari ko ɓe waɗi taskannde nden fii waɗugol tewtewuje. Ɓay e wi'i makko on miñiraawo makko ɗon ko operanoo, ko fii appendicite maanaa kaaƴe, ɗun ɗoo waawataano huuɓinde lajal makko ngal. Ko kumpital non ngal tabintini maanaa ngal seediti hooreejo suudu ñaawirdu ndun, ɗun ko juge de paix on hella Touquet. Kono o holli o waawataa yewtude ɗun ɗon fota ka saa'i on fewndii ɗoo, ɓay muraadu ndun woni ko watta e juuɗe gendarmerie on, hiɓe waɗde tewtewuje. En anndintinay tun on sonnaajo feƴƴinɗo ɗon ko Mariama Baldé woni ko maaketee. Kumpital. Si en iwrii ɗun ɗon, en yewtay ko fewti muraaɗe ñaawooje ɗen, wano no men hollirnoo on non ka kumpite amen yawtuɗe. Hanki e nde talaataare 18 octobre 2022, Sellu Balde wonno ko ɗenɗodaa hella e ndu suudu ñaawirdu Dixinn, wonno ko ɓe tabintini tuume e hoore makko ko fewti mooɓondirgol hara newnanaaka, bonnugol piiji e hoore anniyannde. Ɓawto ɗun o hettuno hoore makko ko ɓe waɗi mo sous contrôle judiciaire, maanaa aynugol mo, ko tawata e nder yontere nde wonay ko hewtiri hella e ɗii cuuɗi ñaawirɗi laabi ɗiɗi fii ɗenɗodugol e maɓɓe, ɗun non ko tenenji ɗin fow e alkamisaaji ɗin fow. Nden non eɓɓoore nde ƴetti hooreeɓe cuuɗi ñaawirɗi ɗin fii accitugol oo wonɗo hooreejo fédération fédération ji ɗin e nde mojobere UFDG woni ko weltini mo fota haa hewti e wonɓe mo dartanaade ɓen. Kumpital. Si en iwrii ɗum ɗon, fayntin en jokkitoto ko fewti muraaɗi ñaawooje ɗen. Hannde nde alarbaare 19 octobre 2022, hella e ndu suudu ñaawirdu Dixinn, sottinaa ɗum nawra hella ko cour d'appel wonno ko jokkitii ɗee ñaawooje huumitiiɗi albalawji waɗunooɗi ñannde 28 septembre 2009. Ko hewti non ka leggal ɗon woni ko Marcel Guilavogui bugitii ɗee tooñe, maanaa ɗii seeditandeeji ɗi waɗunoo ɓee hooreeɓe ɗaɓɓayɓe laamu ka nder leydi men ɗoo, ko tawata ko ɓe wonnoo ko nodditi jamaaji ɗin ñannde 28 hella on stade ɗon fii mooɓondirgol. Ko nii non ko o holli si tawii ɓen ɗon hino tanƴini, maanaa no hoolii ko weeɓitunoo kon, yo ɓe hewtu ka leggal ɓe seeditoo. Ɗum non ko Cellou Dalein Diallo, hooreejo ndee mojobere UFDG, Sidya Touré o ka UFR, e Bah Oury hella ka UDRG. Ɓe non halfinaaɓe ko fewti ñaawoore nden ɗum ko Amadou Diallo, wonno ko ɓangini ɗon e ko ko woni arde si tawii saa'i mum wonii ko hewti, wonay ko ɓe nodditi ɗon ɓen hooreeɓe ɗaɓɓayɓe laamu fii yo ɓe seedito ko ko ɓe weeɓitunoo ka aranun. Kumpital. Ɓay non feƴƴi Marcel Guilavogui ka leggal ɗon ko Toumba Diakité wonno ko hewti ɗon. E yeeso o ñaawo Ibrahima Sory Dé Tounkara wonno ko on tooñiraaɗo ko fewti ɗin albalawji ɗon, fodi ɗon kanko wonay ko o yewti goonga on. Hay si tawii ɓee ɗimmooɓe makko ɓe o tooñidaa, wonii ko bugitii tooñe fawaaɗe e hoore maɓɓe ɗen ko fewti nduu muraadu o holli. Hannde ka saa'i on fewndii ɗoo hila yeeso jamaaji ɗin fii haray weeɓitugol ko honno ɗin muraaɗi ñannde 28 septembre 2009 woni ko feƴƴiri, haray no wonay ko mi yewti e hoore nunɗal. Wonii ko mi heɗitii ɗimmooɓe am ɓen fow hewtinaaɓe ka leggal ɗoo, ɓe bugitike tooñe fawaaɗe e hoore maɓɓe ɗen. E yeeso non jamaaji leydi Lagine ndin, winndituɓe men, okkorɓe men men ñaami, yoɓuɓe men ko ko laaɓi men haani ɓe yewtude. Min Toumba Diakité ko mi yewtoowo goonga, hay fus mi hulaa, ko Alla tun woni ko mi hulata, ko ɗum woni ko atti hollude ɗon Toumba Diakité ko hewti ka leggal ɗon. Wonno ko holli ɗon wonay ko o yewti, ko honno woni kanko e Moussa Dadès Camara ɓe hiidi, haa hewti no ndee mojobere CNDD sinciraa, no ardori non haa hewti ñannde 28 septembre 2009. Ko ɗin konnguɗi ɗon woni ko fodi Aboubacar Diakité mo innde mun lolliri Toumba. Kumpital. Si en iwrii e ɗum ɗon, ndee ñaawoore ko fewti o wonnooɗo fédération jokkuɗo ko fewti muraaɗi ƴaanal ɗum ko basketball on, wonno ko fokkiti hannde nde alarbaare 19 octobre 2022, e nduu suudu heyɗintinaandu fii hettugol jawle murtinaaɗe ɗen, ɗum hino masira CRIEF. Sakoba Keita, jokkiraaɓe ko fewti kamɓe kadi murtingol kaalisiiji, yuɓɓondirgol e bona anniyen e ngeenaariiji. Ko ɓe hewtinaa ka leggal Sakoba Keita, hooreejo Fédération Guinéenne de Basketball on, wonno ko bugitii tooñe fawaaɗe e hoore makko ɗen. Yewtereeji ɗin non wonno ko pooɗondiraa ɗon fota hakkunde wonɓe dartanaade on ɗon, haa hewti wonɓe dartanaade laamu ngun. Ɓay si tawii ɓe hari no faalaa ñaawoore nden yo bugite, woɓɓe hari hino holli faale muuɗum yo suudu ñaawirdu ndun yo ɓangin ɓe aƴƴanaaki ko fewti ndun muraadu. Ko ɓawto non ɗii yewtereeji ɗoo woni ko ɓe bugitii ñaawoore nden haa ñannde 26 octobre wonɗun arde fii tanñugol. On non hino jokkiraa ko fewti murtingol kaalisiiji, adadu mun ko yaata miliyon 352 mbuuɗi Lagine. Kumpital. Si en iwrii e ɗun ɗon, musiɓɓe heɗitiiɓe men, wano no mi holliri on non ka hunorɗe, gouvernement leydi Lagine ndin woni ko weeɓiti hanki e nde talaataare kiikiiɗe bugitagol fokkintingol ɗii yewtereeji saatinanooɗi janngo e nde alkamisaare 20 octobre 2022 ka nder leydi men, hay si tawii wonaali ko ɓe weeɓiti ñalaande ko honde tuma ɗun ɗoo woni ko fuɗɗitotoo. Ƴettugol non nden eɓɓoore ɗon ko fii wallitagol ɓee sonnaaɓe suɓaaɓe fii newingol yewtereeji ɗin hakkunde jamaaji ɗin ka nder leydi men, maanaa jokkuɓe ko fewti muraadi politik ɗin e ardiiɓe transition on, ko fii haray newinangol ɓen ɗon no waawa tintidude e jokkuɓe ko fewti muraaɗi politik ɗin fow, haa ka société civile no newinira haaju on, ɓe fow ɓe nanondira e huunde wootere fii fokkintingol yewtereeji ɗin. Ɗen non tintide fokkintinanooɗe bila ñannde 7 octobre feƴƴuɗun, wonay ko jokkitii ka nder leydi men ɗoo fii yo ɓen ɗon sonnaaɓe waawu ɗenɗodude jamaaji ɗin fow. Ko ɗun woni ko weeɓiti gouvernement on e nder ɓataakuru. Nden non eɓɓoore ɗon haray ko ɓen sonnaaɓe ɗon woni ko lannditi CNRD on, yo wallitor ɓe ko fewti ɗun ɗon fii bugitagol ñalaande nden, no ɓe tummbondira e jamaaji ɗin, ɓe yewtida e ɓen ɗon, ɓe ndaara si ɓe waaway ƴettude eɓɓooje fii nodditugol ɓen ɗon fow ka taabal ko humitii ɗii yewtereeji. Ɓay kamɓe faale maɓɓe on ko yo jamaaji ɗin fow tawtu, wano no hollirnoo non Premier Ministre on ñannde 20 septembre feƴƴuɗun, maandino ɗon ndun ɓataakuru weeɓitaandu hanki e nde talaataare. Kumpital. Fii hommbugol kumpite men ɗe, wano no mi holliri on non ka hunorɗe nde mojobere Front National pour la Défense de la Constitution, ɗun hino masira FNDC, hino tabintini o weeɓitugol mettu ɓernde muuɗun saatii ɗun janngo e nde alkamisaare 20 octobre 2022 hella ka capital men Conakry. Ko tawata non siga ɗen mooɓondire ɗon hino haɗaa ka nder leydi men ɗoo, nden mojobere ɗoo wattodaade e mojobe politik, fiɓaa fondo yiltorgol ɓaawo, ɓay ɓe hollii ɓe fiɓindirtaa juuɗe, ko tawata kon ko haanani banii Aadama kon hino jumpeede ka leydi Lagine. Ɓawto lebbi ɗiɗi ko ɓe mbembunni, FNDC on e ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, wonay janngo ko yalti weeɓitugol mettu ɓernde mun, fii maytinɗingol muraaɗi ɗin hella ka kapital men Conakry, holla CNRD on e aduna on fow muraaɗi ko ɓe woni waɗde kon waalanaaki ɓe. Ko ɗun non waɗi si ɓe lannditii jamaaji ɗin fow, ɗun ko jon jawle en, yeeyayɓe jogitiiɓe masinji otooji e motooji, darnugol golleeji maɓɓe ɗin janngo e ndee alkamisaare, fii no ɓe waawa waɗirde on mettu ɓernde maɓɓe. Wure wonii kadi ko ɓe torii haray ɗii kompanyi minièreji, maanaa jokkuɓe ngal ɓen bankeji ɗin, suuseeteeji ɗin haa e ɗii stationji yeeyayɓe carburant e essence, darnugol golleeji maɓɓe ɗin fii no ɓe waawira yaltude, ɓe weeɓita mettu ɓernde maɓɓe, hara tallallake wonaali ko yaltiti. Ko woni non sommbo weeɓitugol mettu ɓernde maɓɓe on, ko fii lannditagol yo ɓee fawaaɓe juuɗe fow ko humitii muraaɗi politik yo hettu hewre muuɗun, e fokkintingol yewtereeji laaɓuɗi, hara immorɓe ndee mojobere CEDEAO wonay ko ayni ɗun ɗon. Kumpital. Jamaa heɗitiiɓe men, hannde kadi ko a fewndo o saa'i ɗoo wonɗen ardude ko fewti kumpite men ɗen, men weltanike on ko accituɗon haajuuji mon hiɗon jentoo men. Si tawii ko ɗun muuyoowo on muuyii, en tindoyay kadi e ɗii saa'iiji wonɗi arde fii firooji kumpite goo. Wassalaam.